Республика 21-мӗш хут халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансене чӑн чӑвашла ӑшпиллӗн йышӑнчӗ. Ҫирӗпленнӗ йӑлапа фестивале чаплӑ лару-тӑрура уҫас умӗн Шупашкара пуҫтарӑннӑ хаклӑ хӑна-вӗрле тӗп хуламӑрӑн сарлака урамӗсемпе юрласа, ташласа утрӗ. Иртен-ҫӳрене хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Ҫанталӑкӗ кас-кас хӑйӗн хивре кӑмӑлне кӑтартма пӑхрӗ пулсан та уяв илемне вӑл пӑсаймарӗ. Витререн тӑкнӑ евӗр ҫумӑр та Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме фестивале савӑнӑҫлӑн уҫнине курмашкӑн пухӑннӑ халӑхшӑн пысӑк чӑрмавах пулмарӗ. Кам кӑна килмен кунта, Раҫҫей анлӑшӗнчен ҫеҫ мар, чикӗ леш енчен те. Карели, Калмӑк, Пушкӑрт, Мордва, Коми, Чӗмпӗр, Ҫӗпӗр тата ытти тӑрӑхсемсӗр пуҫне Беларуҫрен те килсе ҫитнӗ чӑваша. Чуна тыткӑнлакан юрри-ташшине ытарма ҫук. Раҫҫей нумай нациллӗ халӑхӗпе пуян. Ҫав пуянлӑха вара уява килнисем тивӗҫлипе хаклама пултарчӗҫ. Сама лежи, морозь, когда разлюбить меня спеши. На дворе ненастье, на свидание не приходишь, а приходишь, так молчишь, вот горе несчастье. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкара пуҫтарӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсене чӑваш тӑрӑхне хисеп туса килнӗшӗн чунтан тав турӗ, ырлӑх, юратупа килӗшӳ сунчӗ. Вӑл ҫавӑн пекех пултарулӑх проекчӗсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ коллективсене ӗнентерӳ хучӗсем пачӗ. Ҫав йышра Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ, оперӑпа балет театрӗ тата ӳнер музейӗ. Уява килнисен чунӗсене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗн Алена Аршиновӑн ӑш пиллӗ сӑмахӗсем те кӗрсе вырнаҫрӗҫ-тӗр. Мускав хӑнисен йышӗнче хитре те ҫепӗҫҫӗн чӑвашла саламлакансем сайра тӗл пулаҫҫӗ-ҫке. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ туссем! Сире республика кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх! Сцена ҫине ҫӗркаҫ Раҫҫейпе унӑн тулашӗнчи 29 пултарулӑх коллективне пӗрлешнӗ 700 ытла юрӑ-ташӑ ӑсти тухрӗ. Унсӑр пуҫне уява 200 ытла чӑваш ушкӑнӗ хутшӑнать. Пурӗ 4000 яхӑн ҫын. Фестивале хӑш-пӗри кулленех хутшӑнать. Чӗмпӗр чӑвашӗсен «Шанӑҫ» тата Каралсен «Карели» ансамблӗсем, Киров облаҫӗнчи «Слобода» тата Брянскри «Асанне мӑнукӗсем» фольклор ушкӑнӗсем тата ыттисем те. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсен пирвайхи кунне фейерверксен фестивалӗ те илем кӳчӗ.